mi aspetto un amore grande come il deserto che abita il cuore che si è bagnato da inumidire le crepe ingellite dal sole mi aspetto che sia profumato come l'alba a primavera come un solo fiore in mezzo a un prato lo voglio salato come l'acqua del mare che riempie i polmoni e che ci si possa annegare mi aspetto un amore caldo come vento d'estate che lasci addosso sudore e favole innamorate che sia definito che abbia confini tra pelle e pelle di due anime affini mi aspetto un amore che non mendichi dolore rovistando tra i sogni ma solo amore acceso come un sorriso in mezzo al pianto mi aspetto un amore mi aspetto tanto vorrei un amore che fosse l'ultimo come il pensiero della sera quello che ti addormenti e che possa colorare anche la notte più nera mi aspetto un amore mi mi aspetto mi aspetto mi me